Good evening, good afternoon, brothers and sisters. Today is another special day. My name is Victor Khaula. Today we have a special program in our virtual music worship. We are honored to have Mrs. Florence Ntata-Massea, who is not just a singer, but a music evangelist. Many of you know her personally. She has come to your churches or you have seen her perform. Some of you have heard her music played on various platforms like Voice of Hope or even our TV. But some of you maybe have seen her videos played on my Facebook page where I share devotional thoughts each and every day. Mrs. Massea today, she's not only a musician, but she's also a music recording artist. Today we'll be hearing more about an album that she plans to launch this month on October 25th, 2020 at Sunside SDA Church in Blantyre at 4 p.m. Therefore, allow me not to preempt everything that she will say, because she will have enough time to introduce herself and share more concerning the preparations and what we should expect on this day that launches an album will be launched. As usual, today my co-host is Henry Somanje, who will introduce himself shortly. Now I turn over to my co-host, Brother Henry Somanje. Thank you so much, Pastor, for having me in your program. Nditu mene mufotokozeramo tsiku la lero tikhala ndi mchemwali wathu Florence Massea amene akhazikitsa tinoti zimbali makamaka pa 25 October 2020 kumene kundi ku Sunside SDA Church. Ndiye tachitika mwayi kuti kumene mwafotokozera busa tili naye mmomuno kuti atifotokozere zambiri zokhudzana ndi chimbali chimenechi, manso mwina poyambirira kuti anthu adziwe kuti ndi ndani. Maybe in short, she may introduce herself kuti anthu ena mwina amene samudziwa kuti ndi ndani amudziwe nanga mayimbidwe akuyenda motani, anayamba bwanji mwachidule. Ndi to welcome to the show, Florence. Thank you. First of all, let me say thank you, Pastor Khaula and Henry, for inviting me to be with you on the show. It's an honor for me and it's a blessing. I don't know, you have mentioned my name quite a number of times, but for those who weren't there, yeah, my name is Florence Massea and I am in Ntata, so some will know me as Florence Ntata-Massea. Then maybe to talk about your music, mwina mungafotokoze kuti zinamba bwanji mwachidule mwina. Okay, chidule chake nchoti kuimba ndinayamba pakanthawi pokhala mwana wa busa ambiri mukudziwa kuti Pastor Ntata ndi bambo anga and tinakulira nyumba ya busa mene timakonda kuimba kwambiri tili ana. Ndi kuimbako ndikoti tinakula nako, and as time went on namba kuimbano magulu osiyana, notably like the new dawn singers mene ambiri amene ali akali amaidziwa. Komano masiku anowa ndi nthawi imene tayamba kuimba ngati solo artist. Ndithu. Chabwino. Ndiye mwina kungofotokoza kuti ulendo wakhala otani komanso chinapangitsa kuti mwina kusiya kuimba ngati m'magulu kupatuka kuti mwina anthu amayimba ndekha, zinachitika bwanji zikhale motero? Chimene chinachitika ncho kuti ambiri amene ndimayimba nawo mbuyo m'magulumo monga ndani kuti ndi pakanthawi, ndi ena anatisiya natsala ochepa, komanso maybe with time kukhala ndi nthawi yoti munatikhale m'magulu ndikumakha ndikuyimba ndizochitika zina zimakhala ngati zovuta. Komano chifukwa choti ineyo ndine munthu kuti ndimakonda kuyimba and somehow napezeka kuti ndayamba kuyimba pandekha. Just to say a few words, nona kuti kuyamba kuyimba pandekha zinayamba ifoti
my father likes my music. He's my number one fan. I'm at every time when he comes to my house, he would say, taimba nyimbo yakoti. Until I said, I think I wouldn't turn it now. Ndingochita record nyimbozi ndaikire pa CD ndiabatsi. So my first album tidzaona naso, I did it myself on my own computer. Ndinangopanga record nyimbo zija ndikupanga album ngati zongoti ndabatsi bambanga adzimvera. Komano ntapanga record, one of the staff at radio, STA radio, benefit kashimira nabwe unyumba kwanga ndikumpa nyimbo zija zikuimbidwa. Ndamana ndipangikajura nyimbo zanu zitu bwanji tikaike pa radio. So I said, really, ndimangoimba, no, let's go, they sound good. Ndanatenga nyimbo zija ndikuika pa radio, and the response imene inabwera, it was just so overwhelming. Anthu anamba kunena kuti tikufuna CD, tikufuna tizikhale nazo. And that's how this recording thing started. People now started asking me for the CD, and then mulungu anangotsogolera noti tinamba kukhani ma CD no otuluka, but otherwise kukhala recording artists, that's how it started indeed. Ndimwina asana bwera abusa kugamba mwina za nyimbo imene tamvera utsogolo. As you're saying, you didn't plan to become a solo artist. It just happened that you were recording the songs for your father, or at the request of your father. It's just a coincidence kuti zinangochitika kuti basi I think ziri bwino ndingopitiriza. Inali plan mbuyo mu kuti ndidzakhala mwina woimba pandekha. I wouldn't say that. Komano I think nditapanga album yoyambirayo ndikuona response anthu amene anayilandirira zinandipatsa chilimbikitso. And the second motivation was my late brother, Dr. Ntata, who actually requested me that I should do the next album, imene ndidzaimba nyimbo. Before he died, he kept on saying, tajambula nyimbo zina. And unfortunately, by the time this album came out, he was gone. But that was my second album. He was the one who pushed me into now going into the studio proper, to have a proper studio album recorded. And then from there, it just went on. Now the interest was in me now to record more songs. Yes. Thank you so much to go na do the power of influencing each other mu family. Ineyo nditu ndakondera kwambiri kuti bambo wanu chifukwa chakuona talent imene anali nayo ndikupasani chidu kuti no taimba nyimbo lero ndinu nditu mukuimba nyimbo ngati zimenezi. Limene likhale phunziro kwa ife makolo. Nthawi zina sitimatenga chidu tikaona ana ali ndi talent ayi. Mwina nthawi zina pamene akuimba ati mathangu bwera tichoka pamene pa ukusokosa takakhala uko ndifuna ndikhale chete apo. Komano it is good when you see something beautiful mwana wako akupanga kumulimbikisa ndithu. Leroli my Florence Massea, she's a musician, komano she can attribute her talent to the dad, and also a brother, Dr. Ntata, amene yambira ife tikuwadziwa bwino. Anali munthu wokonda kuimba nyimbo. Ndikukumbukira ndili kuzomba ku Chansa College ndinakambusa amaimba nyimbo zapamwamba kwambiri. Komano tikumva kuti analimbikisanso chemwali awo. Sometimes ifeyo ngati ma siblings ndi bwino kumalimbikisana za umulungu zimathangata kwambiri. Ndisanafunse kuti kodi ndifa chani nyimbo zanu zimakhaza mwina mutatipasa nyimbo yoyambirira kuti anthu ali ndi chidwi pano kuti amvere kuti kodi Mai Massea atipasa nyimbo yotani yoyamba mu tsiku la lero. Ndimaganiza kuti nyimbo yoyamba ikhale Tetezeni. Amen. Nyimbo imeneyi ikuchokera mu album yanga yotchedwa Mwatidalitsa. Ndi nyimbo imene ndimayikonda komanso anthu amayikonda kwambiri. Tetezeni nyimbo imene tinachita translate kuchokera ku hymn imene timati keep me safe till the storm passes over. Ndi nyimbo imene tinayijambula pa DVD. Anthu akhala kuyionera komanso kuyimvera audio. Nyimbo imene tikhoza kunena kuti ikhale yoyamba. Chimene ndayikira yoyamba chifukwa kuti launch imene mwayankhula imene ili kutsogolo
choyambirira tikapanga launch DVD imene tikuitcha kuti the best of Florence Massea DVD. Ndiye nyimbo imene is part of the DVD that is coming up. So amene amakonda nyimbo zikuti zoonera, they can look forward to watching this song on this coming DVD imene kubwera as the best of Florence Massea DVD. Ndiye nyimbo imene tingakhale nayo poyamba ikhale imeneyo tetezeni. Sunso
Zikomo kwambiri chifukwa cha nyimbo imeneyi. Ndithu ndikukhulupirira kuti ambiri aife tadalitsika nayo nyimbo imeneyi. Ndiye tikuthokoza chifukwa chonena kuti nyimbo imeneyi zikuonekanso kuti tikuona ndithu brother wawo amene Alan Ntata amene akuimba nawo nyimbo imeneyi limodzi. Zimakhala bwino ngati pabanja kumachitira zinthu limodzi. Nthawi zina mabanja amuthu amapezeka momwe akhalire limodzi akungolimbana. Timamva zona kuti we know we are living in the end times kumene chikondi cha paubale chazirala. Koma banja ili likutipasa chitsanzo kuti angathe kuimbira limodzi ndi brother wawo amene naye he's a musician but he's also a guitarist. Ndi munthu amene ali ndi talent. This is very beautiful. Upasire Henry Somanje. Ndithu ndiye mwina Sister Florence kungokamba za album launch pali DVD komanso tikumva kuti zimbale zokwanira zitatu ende ina mulima hymns. Ndiye mwina nyimbo zambiri zimene makonda kuimba zimakonda kukhala zoti mwina zodziwika, zina zinali mchingerezi ndikuzisintha kukhala mchichewa. Imeneyo ndi ntchito ndithu sindidzoti zimenezi zimatheka bwanji kuti nyimbo zochuluka chonchi ena anazilemba mchingerezi inu nkuzika mchichewa koma nyimbo zija osataya the original meaning. Nyimbo zimene ndimayimba kawiri ndimakonza kunena kuti ineyo ndine woyimba. Sindilemba nyimbo zambiri komando ndaona kuti chifukwa choti sindilemba nyimbo kwambiri zizakhale zopangitsa kuti ndisamayimbe chifukwa ndine munthu wokonda kuyimba. As a result nyimbo zimene ndimayimba zambiri zimakhala zimene ndimati neyo ndikazimvera zili mu English zimakhala kuti zandikhudza. Ndiye ndimachita feel kuti nyimbo iyi itakhala kuti ndiyimbe muchichewa meneko ndikhudzira ine mwina ikhozanso kukakhudza anthu ena chimodzimodzi. Nde tikakhala kuti tikufuna kujambula nyimbo zija timakhala ndi nyimbo zimene timasankha kuti ngati nyimbo iyi tisatiyimbe iyi bwanji. Amene ndimapanga naye nyimbozi translate, amene amapanga translate ndi Alan mchimwene wanga amene ndimathokoza Mulungu kuti Mulungu anampatsa talent imene. Ironically Alan anatengera talent imene from my late brother Pearson because he's the one who used to translate the songs before zimene tiyatakati kuimba as a family. Kumano when he died Alan just suddenly took over from him and he does a wonderful job guided by the Holy Spirit, I believe. Chifukwa yoti nyimbo tikamakhala kuti tifuna kuti zitanthauzira zimakhala zoti oleneyo ndikamasankha nyimbo ndikumuwuza kuti tanthauzira nyimbo iyi Yesu amakhala kuganiza kuti imene ndi tiyambira pati. Komano akayitanthauzira imapezeka kuti meaning ya nyimbo ija yamveka bwinobwino imene nyimbo yo ilili ndipo tikamayimba imakhala kuti kundidalitsa ine komanso anthu ambiri amakhala kuti akunena kuti ayiwadalitsanso nyimboyo. Chabwino nde mwina kwambiri ndithu funso layankhidwa. Nde mwina kungopita ku nyimbo ina malingana mwina ndi nthawi kuti nyimbo imene tikhale tikuonera apa ndi yanji. Okay. Nyimbo yotsatira ikhale nyimbo imene ikubwera mu albumunso imene ikuchitidwa launch pa 25 ya hymns. Imene ikhale akanditsogoza ndi nkako. Nyimbo imene ili mu album ya hymns volume 1. Ndi nyimbo imene tinayisankha chifukwa chongoyikonda malingana ndi mawu kapena nditi ma lyrics amene ali mu nyimbo imeneyo. Nyimbo imene anthu ambiri amayikonda inenso ndimayikonda nde naona kuti ikhale nawo mu gulu la hymns apa. Nde imene akanditsogoza ndi nkako nyimbo imenenso anthu ena aso akhala akuyimba
koma nyimbo za mahymns timayimba aliyense nde nayikaso nyimbo imene mu hymns album imene ikubwera posachedwa akantsogoza ndi nkako. Thank you so much. There you have it. Akantsogoza ndi nkako, coming from Sister Florence Massea, our guest. Akantsogoza ndi nkako ndikulupira uyeyo ndikumbukira kuti tu anandifera
tathokoza kwambiri nyimbo imeneyo akuti akantsogoza ndi nkako kupitirira ndi kucheza kwathu nthawi ino ndi mwina kumene kwabusa mutokhala mwina ndi ziwiri zitatu zoti kulankhula ndi Florence. Yeah, so as you have rightly said that today's program we are focusing on this launch. People are interested to know that what should they expect on this day. Actually, I would like to say that God has been wonderful and faithful because He has made it possible for all the 4 projects to be completed, and we are ready to release them and launch them on the 25th at Sunnyside. The first product is the best, like I said earlier, the best of Florence Massea DVD. And this DVD comprises of my first 3 albums, which are Tidza Unanaso, Lidza Mbabe Nyimbo, and Matidalita. The DVD covers songs from these 3 albums. But there's a CD which stands on its own, whose title track is Lonjezano. And Lonjezano is a very powerful CD. It has 14 songs. And I am sure as we were blessed when we were recording the songs, you will also be blessed with the songs in this album. And I would encourage people to come and get the copy or get a copy after the launch, because it is a very, very good CD with very, very powerful songs. The other albums are hymns. Hymns are coming in volume 1 and volume 2 because there are 20 hymns. And each volume has 10 hymns. 10 hymns, most of the hymns are from our Christ in Song, but there are a few hymns that are not coming from there. We have 2 Tumbuka hymns and 2 hymns that I selected from the hymn books or other congregation, just to, we cannot just monopolize because there are a lot of people who are blessed with this music. So I thought that if I add 1 or 2 songs that they can also relate to, it would be good. So there are 1 or 2 songs that are not from the Christ song, and 2 songs that are coming from the Sum, the Tumbuka songs. So all in all, 20 hymns in 2 volumes. It's also a huge blessing, which we were so blessed as we were recording them. I would encourage people to just be prepared to get all the 4 products, because all of them are good products, and I'm sure people will be blessed with them just as I have been. So, Pastor, before you come in with the next song, maybe a quick question would be: you see, there are like 4 CDs, rather 3 CDs and a DVD. Yes. Why did you decide to launch 4 projects at once instead of maybe launching? Because it's a 4-year thing. It could sustain you maybe for 4 years. You could maybe decide to launch a CD every year and be covered for at least 4 years. But why did you decide to launch 4 CDs at once? Okay. Chimene chinachitika ndichokuti the best of Florence Massea DVD it's been yakhale kupangika for a while. Mapanga compile nyimbo, you know, DVD takes a while. The DVD has got 14 songs also. Then ndiyo inatenga nthawi. While we were doing the DVDs, I was recording Lonjezano. Komano hymns ndi imene inayamba. Even before I recorded Matidalita, I already had this drive in me that I wanted to do hymns. Then many tinamba kupanga record Lonjezano. Something kept on telling me, but you haven't done the hymns yet. You haven't done the hymns yet. So I said, wow, maybe God wants me to do the hymns as well. So I said, let me just do it. Matidalita was done in 2017. This is 2020, and I feel that it had to be done to do all these things together, so that when we say, okay, it's time to maybe rest and think of the future projects,
we have enough that people can listen to. They can watch the DVD, they can listen to Lonjezana. And vale anthu ena ali kuchikwawa, ena ali kumzimba, ena ali kumalawi akufuna atamva bwinobwino mwina mwachidule mutafotokoza kuti ayembekezere zotani anthu pa tsiku limeneli. Ndi okay. Kwembidikiranso kuti mutipase nyimbo ina mutangofotokoza. Chabwino. Anthu asadandaule, Mulungu wachipanga chotheka kuti launch yathu pa 25 idzakhale tikapangira ku Sunside Church, yes. Komano Mulungu wachipanga chotheka kuti idzakhale kuoneka live pa Hope Channel TV, idzamvikanso pa SDA Radio liwu la chiyembekezo, komanso pa Hope Channel Facebook page. Masiku ano amati live streaming akudziwa nda Somanje. Komano all those forums, anthu amene ali kunja kwa dziko lino, anthu amene ali Malawi momuno koma ali kutali, koma ali ndi chilakolako choti tinakafuna kumvera nawo kapena kuonera nawo launch, adzakhale ndithu pa ma TV awo kapena pa Facebook kapena pa ma wireless, azamvera launch yonse. Komanso china chimene Mulungu watichitira ndichoti launch sitikulipira ndalama iliyonse. Launch ili kutchalichi, munthu akukungwena kuti abwere mu nthawi yake, chifukwa masiku ano ndi masiku ovuta malingana ndi matenda athu a COVID-19. Nde space ku church is very very limited. Aku church atuzoti sikungapitirire anthu 100 malamulo amene alipo masiku ano. Tikuyesayesa kuti tione ngati tingathe kuzakhala muna ndi tent panja pa church nduyika screen kuti ena azakhale pamenepo ngati anthu angabwere ochuluka. Komano chachikulu ndikungobwera ku church komu nthawi yake amene akufuna kudzakhala nawo pa launch imene. Koma if you can make it, osadandaula. Just tune in to your radios, your TVs, to Hope Channel, and you'll be able to be with us during the launch. Ayi zikomo kwambiri amwina asomanje mukamaliza nyimbo afusa kuti adziwe kuti nanga ndalama anthu amene akufuna kuzagula azakhala motani pozindikira kuti pali ena amene azabwere ena sazabwera koma azagula bwanji. Komano nthawi ino titamvera nyimbo imene mungatipase yachitatu. Ndimaganiza kuti nthawi inoyo ndiyimbe nyimbo imene ikuchokera mu album imene tikuti Lonjezano. Lonjezano ndanena kuti ili ndi nyimbo zokwanira ngati 14. Nde nyimbo imodzi imene ili mu album imeneyi ndi imeneyi imene ndikufuna kuti ndiyimbe panopo. Imene imodzi ya nyimbo zimene tinatanthauzira. Anthu ambiri amaidziwa sindikudziwa koma nyimbo imutu wake ndi The Anchor Holds. Koma ifeyo taichula kuti nangula. Mavuto osiyana-siyana amene timakumana nawo mu dziko linolo, anamondwe amene amatigwedeza, koma kuti our anchor amene ali nangula wathu ndi Yesu, ndipo iyeyo sagwedezeka ngakhale manamondwe achite kukhala kuti akugwedeza, akutigwedeza ifeyo bwanji. So tinayikonda nyimboyi ineyo, makamaka ineyo ndamene nayikonda, and I gave it to my brother Alan. I said, please translate this song because this song speaks to me so much. I'm sure wina wake ikamulankhula chimodzimodzi. Nde apapa ndiyimba nyimbo yotchedwa kuti Nangula, The Anchor Holds. I hope kuti iyimveka bwinobwino. Amen. Usiku Banyanja yopsayo Okulu tira Maso ake Analipundi Onane Nangula
adzagwirabe kale namwe agwereze dinagwara bansinde woona mafundelo nangulayo nandisungane zintuzani zikafunani zingaoneka ngati zichitika sindinadziwe ndidzakumbura wosalandira zokumbazo omanangula wanga adzagwirabe kalena mowe nagwereze dinagwara bansine woona mafundelo nangulayo nandisungane ndinalimana aomanza ulaine ndawona zinthu zosiyana siyana wamainalinda mwini yamavuto moyo wanga omwe chikondi chake chinaonekadi namvula wanga adzagwirabe kalena mondwe agwereze dinagwara bansinde obona mafundelo nangulayo andisungane dinagwara bansinde obona mafundelo Yesu angaine Amen. Wow. Kula. Wow. Beautiful. Beautiful. Yes. I think as we are getting closer to the end of the show, mwina kungofotokoza mina mafotokozera busa munjazo kuti anthu ayembekezere zotani komanso funso ndilimene lija lokuti ena mwina adzakhala kuonera pa Hope Channel Malawi, pa internet, Facebook,
kumano ali nchiri choti also they want to access your CD or DVD. How will they access your DVDs? Pamene mwina ali patali akuonera. Have you made any arrangements kuti anthu apeze ma CD komanso DVD mene? Yeah. Bali online music sales page imene tiza ika access ndi anthu amene ali malawi muno koma ali kutali koma kuzifuna nyimbozo. They can order the songs on that page, and especially the audio songs, the CDs, they can be sent straight away to their WhatsApp or in other means that they may wish, can email. Komano for the DVD, usually tikakhala kunoko kumalawi kuno anthu akandifunsa olo akafunsa kuti they want the music, timatha kutumiza malo osiyanasiyana ndi makorea amene ali masiku ano. Kulilongwe amene ali ku region, there will be somebody there who will have this all the products. Ndakazifuna tizanena kuti kulilongwe mukazipeza pa malo akuti we will actually identify a place or a person whom they can contact to access. Koma amene ali kunja, they can also access the music through the online sales. Komanso ngati amene ali ku UK, there's a way that we have prepared that we will send all the products there, because I have a family there and it's not going to be difficult to send the CDs and the DVD to the UK. And essentially the pastor is with us here and he's all over there. Exactly. Yes. So we can make arrangements with the pastor. Yes. And these days there's a lot of ways to get stuff across the seas. So it will be done. People shouldn't worry about that. They should just tune in, and hopefully during the show we will be able to tell them how they can access the music. Komano mwina mtengo muli nawo pano kuti anthu ena ifa azabwera Sandero ndithu ndi ndalama nthawi yomweyo atamutatchula mukudziwa kuti CD zakhala bwanji nanga DVD zakhala zingati? Okay. Nanga siti tinalonje. Okay, kabwino. Komano DVD ikwena kukhala 2,500 Malawi kwacha. Amina kuifuna minimum price imeneyo. And minimum price ya ma CD ndi 1,500 kwacha on the launch day. Only for those people that are in Malawi. But for those people that are overseas, definitely it will be more than that, because for us to get the CDs overseas, it's gonna be costing something else. So they won't get them at that price. But that price is for people that are here in Malawi and those that will come to the launch. Mwina ena sidi kuti kupanga launch mitengo imaenda bwanji kumakhala bidding kumeneko ndifake akuti ayi mtengo ndibongo yambira koma pofuna kupanga support. Yes. That's when timayika ndithu ndalama yochuluka chifukwa tipange appreciate. There is a lot for you to record a DVD, even record a CD zimatenga ndalama zambiri. Taona ni launch ya ulere imene kuchitika ku chalichi kwambiri kumakalipira pa khomo, ndikuti ndalama zolipira pa khomo palibe mwanjira ina zimenezo nzoti mukagule ma CD pa tsiku limene. Inetu Henry kufuna ndi amike Mulungu kunena kuti nyimbo imodzi yomwe ndangomva kuti no the anchor holds. It's very powerful. I love that song, and I can't wait for 25th October for that song to be in the album ya lonjezano imeneno izakhale so imodzi ya hot cake pa tsiku limenelo. Ndikuta kuona kuti lizakhala tsiku la mtengo wapatali kwambiri. Komano mwina ano tsena mpasire Somanje fati kufika chakumapeto kuti timve nyimbo yomaliza komanso tikwangule. Komano ndaonanso ma advert yanu kuti no mwaitana magulu pachamati kuti timati kalambula bwalo kodi timati chani? Yeah, kalambula bwalo, ma curtain raiser. Yes, yeah. Ma supporting artists, I've seen gulu ngati Philadelphia, tatifotokozereni ndi magulu ati ena amene akuza kuthandizani tsiku limene. Kukhala Philadelphia mwaichulayo gulu limene limachokera ku Ulongwe ku Mangochi. Excuse me.
limachokera ku Ulongwe ku Mangochi. Ndi gulu limene nyimbo za gululi ineyo zimandidalitsa kwambiri. Andi ndili ndi chikhulupiriro kuti chifukwa chokuti ali kutali ku Mangochi ku Ulongwe uko ndawayitana kuti mwina akhale anthu ena amene sanakhale ndi mwayi ukuti amve nyimbo zimene gulu la Philadelphia limayimba, ukhale mwayi wokuti anthu amene adalitsike nawo chifukwa gulu ili limayimba nyimbo zimene ineyo zimandigwira mtima kwambiri, nyimbo za chilimbikitso ndi zothandiza. Gulu lina limene tikhale nalo ndi gulu la We Are One limene so limayimba nyimbo zimene tonse zimatigwira mtima, ndete apempha kuti adzatithandize. Ndi gulu la The Pilgrims limene ndila ku Sunside komweko, nana kuti yayi tisangobwera pa church cha ine yake ife basi mpungu utakasuka ani yake ndikuakankhira pambali iya, koma ani yake atitsogolere kuti kodi pa Sunside pano tichite bwanji. Ndetaitana gulu limene la The Pilgrims limene ndila ku Sunside Church, ndi gulu la We Are One komanso gulu la Philadelphia kuchokera ku Ulongwe ku Mangochi. Okay, mwina folokolo imene mwanenayi si folokolo ya mazulu? Iya, folokolo iyi ndi folokolo ya Chingerezi chifukwa chokuti program yathu imendanenera kuti idzakhala live pa Hope Channel TV. Ndi anzathu asomanje ndoyendera nthawi. Ndiye kuti ife tikakhale tikuchedwachedwa, ndiye kuti ngati tipezeka kuti malo mwa 3 hours imene tapempha kuti atiyikire program yathu pa TV tikakhala nayo 1 hour yokha, ndi zimene zonse zidzatithandiza. Koma amene akubwera ku chilinganizo ichi adziwe kuti 4 o'clock imene tatchulayo ndithu ndi 4 o'clock yeniyeni. Situnena soti kapena tizamba half 4 kapena tizamba kapena asomanje ndithu ndi tachita nino emphasize akumvera. Ayayi pamenepo mwandikola kwa basi ndasandukano PR officer. Koma no ndimene mene muforokozeramo mene aforokozeramo ndithu ndi momo ndithu kuti zinthu zimayendera nthawi. Komanso kungoyamikira nanso pena ndi bwino kuti Florence Massea zinthu mumachita mwa pa level ina ndithu, you are so organized, and nkhani ya nthawi sindikhulupirira kuti lingakhale vuto kwenikweni. You are so organized, zinthu zimakhala zili set. Tiyeni abale ndi anansi amene tikuwadziwa mayi Florence Massea usimwambo wa Seventh Day Adventist okha ya tiyeni tiwauzenso anthu ena. Yes. Kukhulupirira kuti no pa tsiku limenelo ifeyo pamene program izakhale live kandi pa Facebook ndikupemphera Malawi pa Facebook pama olo even kamuli pa Twitter kamuli paina paliponse, there is a button imene amachula kuti share. That share button is for free. Let us share on our page. Let's go viral. Siku limenelo kuzakhale ma sharing kuti no anthu ambiri asasisimuke komanso azadziwe za nkhani imene. Mukazapanga share ndi kuti mwapanga support ministry ya Mayi Massea imene ili yolalikira uthenga. Nyimbo za mayi awa ineyo zimandisuntha chifukwa limakhala pemphero, komanso ndi nyimbo zimene zimakupanga iwe kuti uthe kupanga meditate. Chifukwa ndi nyimbo zimene zimakhala zijazona kuti zimakuonesa ukulu wa Mulungu wakumwamba. Ndiye tatiyeni pa tsiku limeneli imene akuti 4 o'clock madzulo masana, imene iyi si nthawi yofika ayi. Kufika ndi ma 3:30 cha ikamati 4 ndiye kuti ndi nthawi yoti a TV a Voice of Hope kandi cha onse amene akupanga ndiye kuti ili live. Ndiye kuti mukufuna kuti muzakhalepo muzayesese kandi 3 koloko ngati mufuna muzakhale kutsogolo muzaone kuti kodi Florence Massea ndi magulu amene abwera ku Mangochi ku Ulongwe a Pilgrims We Are One akuchita bwanji. Chifukwa zimene zimagulu amenewa ndithu ndiye zizakhala zabwino. Aliyense ikamati 4 o'clock ziseko zikutsekedwa anthu programu yayambika. Komanso tidziwe kuti kunoko kandi anthu ena ali ku UK kaya ku South Africa mmene tikati 4 o'clock aliyense azakhala akudikirira 4 o'clock. Pali ma time differences koma anthu azachira nthawi yolingana ndi ya ku Malawi. Ndithu tithokoze kwambiri kuti tinali ndi Florence Massea mtsiku la lero. Chachikulu chimenecho kuti pa 25 October tonse tikuyenera kukapezeka ku Sunnyside, malo mena fotokozera ndocheperako kumabe kwa anthu amene tili ndi zipangizo kandi pa Facebook, kaya tili ndi ma television kunyumbako. Let's watch launch yonse ikakhala pamenepo. Ma CD tipeze ma CD launch ikachitika akakhazikitsa zimbali zonse 4
tiyeni tiyesetse kuti tipeze zimenezi. Ndimene timafotokozera kuti zinthuzi mwina mtengo anthu amatha kutenga ochulukirapo kuti standard price mwina dividend 2000 koma we can buy even more kuti tipange support ministry ya Florence Massea. Ndi mzimayi amene ali outstanding. She's I don't know what to say kuti ndi chitsanzo ndithu cha anthu ena amene amafika poti ayi ife tinkayimba kalekale tili ana koma still she continues ndi talent yake kuona kuti ndithawupitiriza up to the very end ya moyo wanga mmene Mulungu andiyikira kuti ndidzakhale pa dziko lapansi. So she's so determined kuti akhala kuimbabe mpaka kalekale. We remember of Delka amene anayita kufika poti mpaka kukalamba. I hope kuti Florence Massea ali nzaka mtsogolomo zomwe akhala kuimbabe mpaka adzakalamba. Ifeso mwina ati tayamba umadze chitilombo ndikuti ayi mzimayi yotu nthawi yathu amayimba mpaka napano akuimbabe. So that's so inspiring makamaka kwa atsungu anachipere amene amafika pa level ino kuti atakwatiwa basi we should stop it here. I would like to encourage you sister kuti keep it up, keep going strong, ndikukhulupirira kuti mtsogolomu Mulungu akalola zimbali zina zikhale zikubwera mupitiriza ndithu kutidalitsa. Zikomo kwambiri. Inenso ndingofuna kuthokoza kuti abusa Pastor Khaula munandiyitana kuti tilankhule nawo pa meeting imene ya virtual. Monga zambiri mwanena kale koma ndingofuna anthu ndiatsimikizire kuti amene angathe kubwera ku church ku Sunside ku launch adzabwere ndipo adzabwere mu nthawi yake chifukwa malo ndochepa kwambiri. Komanso amene sitingathe kubwera amene tili monga mwaneneramo tiyeni tidzakhale pa TV kandi pa Facebook to watch and the Lord will bless us. Amene tingathe tipeze ma CD ndi DVD imeneyi chifukwa muli mauthenga osiyanasiyana amene ine ndimadalitsika nawo ndi chikhulupiriro kuti inonso mutha kudalitsika nawo. Zina mwa nyimbo zimene zayimbidwa mu ma CD amenewa ndi zimene anthu anapempha kuti bwanji mutayimba yakuti zimene iwo anaona kuti zikuwakhudza zimene ndikukhulupirira kuti inonso zidzakupatsani kulimbika kwina kwake mu Chikhristu chanu. Choncho ndi kupemphani kumemani kuti tiyeni tikhalire limodzi pa 25 ku Sunside kapena apo ayi tidzakhale pa TV kuti tizathe kukhala mbali imodzi ya chilinganizo chimenechi. Ambuye atitsogolere ndi pempho lomaliza. Amen. Amen. Thank you so much, Ms. Florence Massea. I just want to say congratulations. It hasn't been an easy road for you to produce 4 projects and release them at once. There is a lot of planning, finances and everything, your thoughts. We just want to thank you so much. When I say you are a music evangelist, it is because most of the times we don't look at music seriously like we look at the pastoral ministry. We work hand in hand. We need music. That's the reason why in the church, when we are singing, we are not waiting for worship. Singing alone is worship. So may God bless you because you have contributed much to the music ministry. Ndiye timabweresa ma program kupereka chikhulupiriro ndi chiyembekezo kunena kuti ngakhale tikumana ndi mavuto Yehova ndiye mtetezi monga ayimba nyimbo. Komanso lonjezano imene ili aba mwikupanga malonjezano ma promises. If we cannot live without a promise. A promise does a lot of things. Alipo anthu ambiri lero ali ndi moyo because of the promise. They are just waiting on that day I want to have this. If we have an absolute promise about Jesus who is coming again. And the only way we can is for us to have music that is edifying. And 25th October is the day. Many of you who follow me on my page, I will share so you will be able to follow me. You will follow Henry Somanje. All of us as a team, let us share on our media platforms so that people around the world can also watch and be part of this program. Ineyo nditu ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi imene tinayi nayo mtsiku la lero. Ndiye mutipase nyimbo yomaliza imene mutiuze kuti ndi nyimbo yanji komanso muli uthenga wotani nditu Florence pamene tikukwangula program imene. Pomaliza ndikufuna kuti tionere nyimbo yotchedwa kuti ndabisala. Sheltered
in the arms of God. Nyimbo imene ndi nyimbo so imene ndimayikonda kwambiri ineyo chifukwa chokuti especially now ndi nthawi imene tikukhala nthawi ya COVID-19 komanso anamonde moyo uno osiyanasiyana. Koma nyimbo iyi ikunena kuti olo namondo awombe chotani ifeyo sitidzakupa ndipo sitingagwedezeke because we are sheltered in the arms of God. Tiyeni timvere nyimbo imeneyi imene akutipasa kumaliza imene tikufika kumapeto. Ambuye akudaliseni komanso tikhale tikukonzekera ndi kupempherera kuti pa tsiku hilo tonse tikakumane ku Sunnyside SDA Church ku Blantyre imene ili pafupi ndi South Malafield Conference. Mukangofika umene pafupi ndi pa CI apo mungopitirira pa church cha Roma pakati apa pamene panali maofisi mbuyo mu Adra pamenepo pamene pali Sunnyside SDA Church. Tiyeni tonse tikaonere program imeneyi. Amayi ndi abambo, ndi chinthu chimodzi chimene chimandisangalatsa kwambiri ndichonena kuti Florence amatumikira limodzi ndi apa banja ake. Mmodzi mwa iwo ndiye Alan Ntata. He's a musician, he's a guitarist. Mungatamva mu kufotokoza kwake tikumva kuti no Alan has also contributed much kupanga nawo interpret nyimbo kuchokera mchizungu kupita mchichewa. This is very important. Sometimes tikamalalikira anthufe timalalikira mu language kapena mu chinenero chimene anthu sangamve. For us to communicate timayenera tipereke uthenga mu njira imene iliyomvedwa. Nde tufuna tipange appreciate ministry ya Alan Ntata amene ndi brother wa Mai Florence Massea. Iwo waso tunditu Alan iwa nditu mu nyimbo imene tikumaliza nayo program imene yanda bisala anaimba nawo limodzi, ndipo ndi mmodzi mwa iwo amene mu tsiku limeneli pameneno akupanga launch tizamuona maso ndi maso akuimba limodzi ndi chemwali wake. Tiyeni tisakhale pamenepo kuti noti zathe kudalisika mu nthawi imeneyo. Ambuye akudaliseni. Yesu ayi